Saluton al ĉio, jen Vodia via dio. Hodiaŭ estas sabate kaj efektive ĉi tie en Aŭstralio nun estas la oficiala nacia tago, Aŭstralia tago, dum la aliaj homoj ĉirkaŭ ĉi tiu bela lando eliras por drinki kaj diboĉi. Mi iras al la Esperanto-domo por instrui Esperanton, ĉar mi estas tia homo. Do ni eniru la domon. Do ni nun estas je la fino de la Esperanto-leciono mem, kiel vi povas vidi. Jen kion mi instruas hodiaŭ, mi sense instruas anstataŭ apenaŭ kvazaŭ laŭ, kaj ankaŭ mi instruas multajn aliajn gramatikaĵojn, sed mi jam forviŝis la tabulon. Do Makso estas ĉi tie. Ĝi ne venis dum longe pro tio, ke ĝi nun havas bebon, do kompreneble ĝi devas bati la bebon. Kaj jen Sesti. Ĉu vi vidis, ke lasta tempe ke Sesti preskaŭ senĉese konstante manĝas akvomelonon? Jen la nova nacia frukto de Esperantujo, la akvomelono. Do post nun ni ĉiuj devas manĝi akvomelonon. Sesti komencis ĉi tiun novan furoran aferon. Ĉu vi volas manĝi? Manĝu. Jes. Oh, fek! Kia giganta buŝo! Do hodiaŭ, kiam mi venis, la belulino tie donacis al mi ĉi tiun belaspektan botelon da kolao, kaj ĝi diris al mi: "Ivo dia, trinku, estas por vi." Kaj kompreneble mi prenis ĝin kaj diris: "Jes, dankon, mi scias, ke vi estus unu el miaj kultanoj." Do mi komencis elŝraŭbi la kapon ĉi tie tiele, kaj tuj ŝraŭmo elĵetiĝis en mian vizaĝon. Rigardu ĝin, ĝi kaŝas sin. Poste ni venĝos. Kio? Saluton, kion vi faras? Ni ludos Dixit, mia plej ŝata mene. Do ĉu vi povas klarigi la regulojn al mi? La regulo estas ke vi ne ludas kun mi. Do tio estas la regulo? Jes, foriru. To ŝajnas, ke ĉi tio estas sufiĉe simpla ludo. Mi simple ne rajtas partopreni. Do jen la drinkemuloj, jen la kaculinoj, ĉar ili ne rajtas al mi partopreni en la ludo. Jen Troy, sen amikoj. Kaj jen la debata teamo pri politiko kaj verŝajne milito. Kaj tie poste estas la... Poste mi pripensos nomon. Jen Troy, kies barbo estas pli longa ol ties haroj. Ĉiam kiam mi havas abelecon, mi aĉetas specialan ĉokoladon por Richardo, kiel diri, ĝi estas la dankego salajro por la leciono de Richardo de Rodie. Do esence antaŭ ok monatoj Dima proponis al mi, ke mi starigu Esperanto lecionon ĉiusabate aŭ merkrede ĉi tie, kaj mi diris: "Nu, mi ne scias." Kaj tiam Dima diris iom ŝerce: "Nu, se vi farus tion, mi donacos al vi ĉokoladon." Do ĉiusabate mi ekhavas novan paketon de ĉokolado. Do mi estas tre ĝoja pri tio. Do nun tio estas la tradicio. Jes, tio estas tradicio. Do se vi volas starigi Esperanto-klubon, kontaktu Dima kaj ĝi poŝtos ĉokoladon al vi. Do lastatempe mi parolis kun multaj esperantistoj el Afriko, kaj mi ne scias kiel. Eble temas pri la lernomaterialo, sed afrikaj esperantistoj ĝenerale diras: "Oh, kara, mi ŝatas ĉi tion, kara." Kaj por mi, aŭstraliano, kara estas iom stranga, eksmoda vorto. Do pro tio, kompreneble, lastatempe mi decidis, ke mi devas ĉiam uzi kara. Do karaj, kiel vi ĉiuj estas? Diru kara. Kara. Tio kara. Karaj. Tio tre malkomfortiĝas min. Hej, Sesti. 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 Kara. Kara. Belulino. Kara Sulino. Kara Mielino. Esperanto groups as per usual. And classic. After, as you do. Why people is enough? Like, I need help. Help even evil DA is like too much. You know? Did you get that?
Yeah, that's going on YouTube. Oh! Kaj nun estas je la fino de la video. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, Evil Dead 1 mortigos vin. Evil Dead 1? Yeah.